E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Kau el ta el mei me kede mo dmak, ngka kid ngike el chad el kirel beak er chelecha el sils. Me ngkang a diak a ultutelel el ksiokai er ngii, kede di medengei el uase ngkang a senator el kmal meketeket me kede omes er ngii er a bek el sils sel ngar er ngii el tuobed a TV er a Senate, e ngka kid ngike el di omachel. E merekong e ak di beches el ouchais el uase betok er kemiu el mekekerei el diak modengei. Ngka a grandfather er ngii, Indalecio Rudimch, a ta er tirke el mle kot el politician er Belau, e ngkang a mle mayor er Oreor, e merekong e el mo er a politics er Belau, e se er a lomuchel a government er a Merikel, e te ngiltiterir tirke el mengeteklel Belau el me mo dengchokl el uasei, kam bo mkedmeklii a political party, bo sebechel bita me a bitang el cheldecheduch e kaiungad e omiich a tekoi er a politics el mo tuobed el mo llach. Me ng te di mlo dengchokl er a dudul, sel stoang er a Rudimch el stoang er sel taem, e merekong e a Belau a obii. Me ng mo er ngii a liberal me a progressive. E sei kid el aika el teblo el party, se mla er ngii er a 50s, me a 60s, me a 70s. E merekong e sel me ng dirrek el mle ungil orretel a politics er Belau, le mla er ngii a bita me a bitang, el di ua ia klobak er Belau. Ngka kid el Indalecio Rudimch, el a grandfather er ngka el rubak, e merekong e a demar er a Isidoro Rudimch, me ng dirrek el mlo chad er a politics, el mlo president er a Senate. Me ngkang a ta er tirke el sebeched el uasei a tekoi er a buai, omesiou er a buai, a ngar er a DNA er ngii. Me ng chelecha el tutau ak mo olengit er ngii me ng mo otebedii a sel kora kot el el mo smodii sel bla knguu el me a ulaol el uase kau ngera me ke di oureor el di omachel a tekoi er a sel Olbiil er a Kelulau. Ka bo e, Senator. Oi, me a ungil tutau e, Mister Ngirmang, Mister Moses Uludong el publisher er a Tia Belau. Sel kerim e udelei a kumdasu ak dirrek el oltirakl er sel blechoel sel ta el issue er a tuobed a Tia Belau. E ak blechoel quote er sel ngar er a uchetemel a llach. Tia kid el uasei a government a shall take no action el mo merrob er a ngii di el chad el oltobed er a uldesuel me a lechub e ng sel bona fide el print media me a lechub e ng digital media or any media. Ia, ua tia el dengar er ngii. Ua tia el dengar er ngii er chelechang. Me a kumdasu e ak dirrek el mle pioneer er sei kid el, tia kid a Tia Belau a survive er a rokui el bla, mla transcend a political eras, me a lechub e ng political terms. Me a kau tia el dengchokl er tia el dirrek el mengedek er ngii, blechoel ta er a losiik er sel, Ng di te mlo kora se kmal tulechoid e dolechoid, me te tobed aika el tekoi el diak el kirel tuobed. A Tia Belau. Ng di public issue, e affect er a community, affect er a society. Me kede bai mereng a sulem me a sel lak, me kede mla mo mesa klungiolel a transparency me a accountability el okiu a print media me a any media. E dirrek el kirel kmal required er a obis er a buai. A kumdasu e kede demand er a transparency me a fairness er a media, ng di kede dirrek el kirem el di, e vice versa, ng kirem el obetok le kuk demand er a accountability me a transparency er a obis er a government. Ng di soad el omeklatk el uasei a rechad el oureor er a government me a rechad el elected a serve er a rechad. Ng diak el ngar sel kuk loruul a oeau el mo er tir me a ngerang, at the expense el ngar er a uleker a rechad. Ng dirrek el soak el sel a uchul me ak blechoel soak el oker er sei kid a soad a fair game, soad el tabesul a llechul a beluu, me a techall el operate el mo er a rokui el chad. Me ngike el sebechel a mong, ngar er a ua el merit system, merit based system. Ng ngar er ngii a bla lsend er ngii a kora bla lsend er ngii a kambes el ngike el di er a Africa, ngike el di ulekiu a politics e te nguu el mo er a sel 100 meters dash. E ng obo a boes e ng 22 seconds el ngii a kot el beketii me a rechad el mlo er aika kid el sports. Se kot el ng oltobed a ur e mekngit a belkul. Ngike el ngalek el mlo er sei kid el rirei, me a lechub e ng rurt. Ngike di kuk mle politically qualified, but physically unqualified. Skills ng unqualified, ng diak el sebechel. Ng di ulekiu a connections er ngii me a ngar er a klel a politics er ngii, e te nguu el ongesechir a skoki, nguu el mo omtechei er a belurir el nguu el dusmar. Ng ua tirke el chad el ngar er a government er chelecha el sils. A klauchad me a klausechelei me a klaudengei me a politics. Ng di ua ika el tib er a iakiu a basket, ng kirem nguu a chad el Seberakl e bekerurt e le ng mo er a chelsel a ring, me ng mo lousekool e kid a oing er ngii el omtechei el oba bandera er a Belau. Ng di ua ika el klekool. Di a sei kid a kumdasu e ng klou a ultutelel er a le ng kirel lobii a tekoi. You know, kumdasu ke kuk melubech er ngak er sei kid er a last week a kulekoi er kau. Di ta el rolel e ng obii a tekoi. A lsekum a klemerang a mo tuobed, even lsekum ng mekngit er ngka el merredel. Me aika ng di a bleketakl el uase, me ng klemerang, ng kirel tuobed. Ng kirel tuobed. Ng ngar er a bo komart er a klemerang, ngar er ngii a mekngit er tia el klemerang el mo obang. Me sei kid a motor. Uaisei. Ngak a uase di bo bleketakl, a lsekum ng ungil e ngera me diak, ngera me komart er ngii, ngera me ko kora ourebai, ngera me, a rechad a bem mo okiu a medal a tuangel e bem turau, ngera me ko me tmuu er a mado, ngera me ko bem kobk er a chad. Me a lsekum, ngera me soiseb er a rebai. Me a lsekum mekngit e ng kirel mo tuobed e stop. E stop. Di mngar er a rael e di kau el soibesngau, ke di kau el lak bo mo bem turau, mo ngar er a rael, e lechub e mo merderd er a rechad er tia el beluu. Okay. Sei a point el kulekoi er ngii. Me kede bo, kau a mle meketeket el chairman er a committee, member er a committee er a Ways and Means er a Senate. E kau a chad er a udoud, a family er kau a business er a ikel business el ulemuchel er a Belau, er a lomuchel er a Belau el government el mei er chelechang. Ka me de bo er a tekoi er a iosang. Yes. E kumdasu e, sebechek el ouchais er a Belau, me kemiu el chad er a Belau el rokui el uase, ngkang a semmong er a tekoi er a udoud me a iosang. Ng ngar er a blil, e ngar er a buai, e kede mesa el omes er a ikel tekoi el bla ledong, me ng medengei e meduch, e sei kid a ta er a, kid a kuk, a chad er a Belau kid a kuk mo omes sei kid el uase, sel lebo er a tekoi er a buai, me a tekoi, a kid a mo omes er a ultuil er a remeduch me a remedengei, me ng mo sebechel a tia el mekedmokl a tekoi el mo ungil, especially a tekoi er a udoud, me a ledechebuul er ngii. Ka bo kebeskid a kuk osengem er a tekoi er a udoud er chelechang me a keizai me a iosang. Okay, tia kid a challenge er a beluu er a Belau, limited a resources, limited a funds. E kumdasu e sei a bleketakl. A kumdasu e a dirrek el ta er a tekoi a kumdasu e ng betok el chad er a Belau, a rubdois el chad er a beluu me a government a omdasu e se ompass er a budget e ng mo er ngii a udoud. A rechad er a Belau a kirel mo realize e seikang a di okiu a forecast. Ua a domtab a bnged er a eabed. Kede make a calculated decision, so sei ng locha mo er ngii, locha soiseb a udoud. Me ng kede ngar er a collection basis, e cash accrued, e kede collect a cash, e harau a blals, me ng ua lak el ngar er ngii a klou el reserve er kid el meruul er sel tia el budget er a beluu er a Belau. E le tia el budget er a beluu er a Belau sel domes er ngii, ng di osisiu me aika el mlo merek. Basically, ng kmal labor wage heavy. Ng kmal klou er ngii a mo er a rechad el oureor. Chad el oureor. Uaisei, me ng ua el klou a create er a kmal klou el dilemma. Me tia el 9 million, ng locha tela er ngii a mo er a salary. Ng locha soal mo bedul a 1 million. A 30 plus million. Ng diak bo er a details, ng di daitak sei kid a almost ng kmal klou er ngii a mo er a labor. Kmeed a tedobech, e? Yes, mo kmeed a tedobech, e a le diak di el sei, e ng mo er ngii a cheral a dengki, cheral a ralm, me a cheral a bebil, aike el kmal basic necessities, el basically, ng bo momes er tia el ochur e aika el mlo merek el hearing er a MAFE, me a bla bulis, me aika el hospital, e udelengit er ngii me ng udelengit er a rechad er a beluu el uasei, e ng kired el mo melechesuar. Tia el klou el udoud a di mo er a rechad el oureor el dengchokl, e diak a donguu er tir, diak a klekedellir. E aika el blai el ngar er ngii, uaisei, a mla require a renovation, diak a mlirir. Ngak a mla mo dul a betok el chad er a government, tirka dirrek el mo meruul di dengchokl el diak a ngerang er ngii. E tirka honest er a, they're honest people el oungerachel er a delengcheklir. Me ng kede mekerang. Me ng kirel a tia el budget er chelechang, el kmal mo ungil, kede kmal mo ungil mesang, e allocate, e mesterir a dongu er tir, me te kuk service er a beluu er a Belau. E le tia el budget sel domes er ngii, e ng klou er ngii a sel kede kora ua el de pacify er a rechad er a ureor el uasei aki meskemiu a ngar er ngii. Yet a lebo er a rechad er a ureor, e ng uasei kemam a ousbech a loureor, kiram el oureor, beskemam a dongu er kemam, beskemam a klekedellam. Ng di a chad el kuk oltobed er a budget a sei, ng diak a le ki di mharau er kemiu e dosiik a udoud el mo er a dongu er kemiu, le ng kmal metacherbesul a beluu. Ng di, again, ng kuk create another dilemma. Ng kuk di a chad er a government a metacherbesul. E a rebek el chad er a beluu er a Belau a mekerang. O, ng kmal beskau tiang. Se er a kot el Olbiil er a kim ngar, se er a 81 el mo 84, el di sel chad el ua government a mle 700,000. Uaisei. E mla er ngii a uldasu sel taem el uasei, kede put er a cap el uasei ng diak bo lebetok, er a rechad er a government a diak bo lebetok tia kid e ng kekerei a iosang. Sel taem a mle iosang er a Belau a 11 million. Chelechang a mla omolech el mo ngar er a 100 million. E a LDC a rechad er chelechang el medengei el uase te ngar er a bedel e ua el telael a rechad el oureor er a kabelment er chelecha el sils. Mo lmuut er a, aika el state me ng sel domes er ngii a LDC a rechad er se, ki mo muchel er a 1981. LDC a rechad er a Belau a mle kmeed ngar er a 20,000. Ngar er a 20,000. E le kede ngar er a ta el telael me a 12, 12,000 me a ngar er a 400. Uaisei. Me ng kora auanai le ng tia el government service er a betok el chad sel taem e kora iosang. E le kede kuk kmal service er a mekesai el chad, e kmal klou a iosang, kmeed el 10 times a iosang er chelechang. E kede omes aika el, again, sel kuk el bo el temel a budget, ng kora mo er ngii a politics er ngii, e. A uchul tirka el oureor a menga ngklel, ng diak a dongu er tir. For example, tirka el oureor, el meringel oureor. Ng diak a vest er tir, ng diak a oicherir, ng diak a safety goggles er tir. E ng di sel kuk el destroy me kuk politics e sengkio er ngii er tir. Me ngera me ng diak a appropriate er ngii er chelechang, e mengiil el mo er sel taem e supplement er ngii a sei. Ng kired el kuk mo save er a, we have to save the day, le te kmal metacherbeserir. Le ng dimlak el ngar er a medad el merael mei. Sei kid a mo, kuk ngak ng sei a frustration er ngak er a budget process, ng kmeed el di osisiu el cycle. Chelechang a dirrek el track ng tir el budget, sel diak kim kldmokl er a uchelel a ki remuul a report, sel bo el second mo a third, e ng mo er ngii a amendment, me a lechub e ng floor amendments. Aike kid a ikel diak a committee report, er ngii a diak a ungil omesodel. Aike kid a ikel mo ruebet er a oral report. Aike kid a kumdasu er a rechad er a Belau el omes er tiang a kirir el mo omes aike kid e mo mesak a importance er a committee, me a urerel a committee el kirel mad er aike el rokui el concerns. Le ikang a domes e kid el improve er a next. Me chelecha a lekuker er kau. Chelecha tia el mo saod er ngii, ka medengelii a teletelel a budget. A president a otobedii a uldasu er a budget, yes, le kong. E kemiu a kudmeklii a budget er sel telang. Uaisei. E ng omsa ngii el oltaut er ngii. Sel domes er ngii, ng ngercheliu el eru el medal a government. Uaisei. Me a question a se, me chelecha el uaisei a ngerachel el ngar er ker? A lsekum ka accept, a lsekum ke accept er a uldasu el uasei ng mla mo mekesai a rechad el service er ngii. Uaisei. E a budget a 10 times. E a population a mla reduce er a kmeed el ngar er a 40%. Tiang ng diak el kirel el kudmeklii le ka, a dirrek el businessman, omes er ngii a rolel a siobai, ng sebechel a siobai el survive a ua tiang. Diak el sebechel. Diak el sebechel, e. Me chelecha, of course, kid a medengei el uasei a government a service. Yes. Diak el siobai. Me ng kede mesiou er a rechad er a beluu. Uaisei. Ng ulterekokl el mo er ngii a songai er ngii, me ika me di service er ngii el mo er a rechad er a beluu. Kirel sel service a deserve er ngii a rechad er a beluu. A rechad er a beluu. Me ak mo, me ng diak bla bo el taem el de screen tia el government, e rullii a desk audit el uasei aika el deruchall el ngar er ngii. Kmal ngar klou a ultutelel. E obekid tia el, a lsekum ng ngar er ngii a bebil er chelechang el mo diak, e kele sebechel tia el government er kid el di merael. Uaisei. Ng ua betok a mle cut er a budget e di float. Le tia mereng er ngii, Mister Ngirmang, a mo omes er ngii float er kid el harau er a rechad. Alii tia da, ng di, it's a dilemma. Kede serve er a rechad, me tiang a sel ngar er ngii a chad el mle coin er ngii el one time el se ng workfare. You're employed to get the paycheck to help er a delengcheklem. E ng di tirka el chad el oureor, a dirrek el tirka el small, a dirrek el sorir el oureor. Ng di ke mekerang e ng ua chad el mo medengcheklir a obis e ng mo ta dongu er ngii me a rokui er ngii, e dengchokl e kuk mer tia a politics a omondai er tir. Ng ua omodei a chad el mo er a mekemad e mnga bosel, me a ta mera bosel, e mnga murt a oicherel me ng di el hada kai, el hada sil. E loba a bos er a ker el rak el omekemad er a chad el olab a mera el boes. Me a solution a ngar er ker. Ngar er kemiu a rechad el Olbiil er a Kelulau el kirir el scrutiny tia e kudmeklii, a lechub e ngar er a president el kudmeklii e nguu el meskemiu. Tia a kumdasu e tia kid a ng kmal beot er a rechad el di olterekokl er a Olbiil er a Kelulau a kirel e, le ng part er a system. Ng di tia mera er ngii a budget a bai olokiu a temel a llach a tuobed er a obis er a president. By constitution e ngii a kirel otobedii sel annual budget. E sel otobedii el mo er a Olbiil, Olbiil a kirel mo sebechel el mo ngodechii sei kid el oltobed a daitorio. Ng diak el sebechel oltobed a ngii di el udoud el mo oltobed a udoud buai, a lak lokiu sei kid el mother of all bills, annual budget. El a problem er tia el budget, sel domes er ngii, ng mla mo political budget. Le llechul a budget a kirel ngar er ngii a budget call. Mo er aika el rokui el cabinet el ministry, me a mo lmuut er aika el state, ng kirel a dars a ongtir. Mo er a Ministry of Finance, e ngii a map performance audits er tir me a lechub e ng reports. E ngii a omi el base er a those performance reports. Ng di kid a ikel bo momes er tia el Olbiil, ng blechoel diak de bes a ikei. E a lemei, e ng kuk di nguu a bulk er ngii el mo ua se aki mo er a ngari, ng di diak a mo er a dongu. Again, kuk send er a chad el mo er a mekemad e ng mo bosel me a rokui e msa pachinko. Le ng kora mo er a service providers. Ka hale kuk er kau. As a public servant, as a senator, a udoud. A lsekum ng diak a dongu er a rechad el oureor. A lsekum ng diak a equipment, a lsekum a hospital a remurt a babier er a chelsel e diak a, a lsekum a blil a bulis, a lsekum a blil a bulis e chelechang a rekelebus a kmal ka, ikal diak a sel expend er a blil a kelebus me ng mo ungil me ng mo clean me ng kngit me tirka kid el mla mo kakoad er a chelsel. E chelechang, el mermang a beches el iosang, el dulu a sei, ki ulosiik a lmuut el beches el 5 el miliol, el mo er a bebul tia el ududir tirka el chad el ngar er ngii, el ngilai a 5 el miliol er chelecha el rak. Oi, sei. Oi. E merekong e mo tia ika kid el dongu el kirel kldmokl, ng kora diak el make sense, e. Ak kora di mo oltelechakl el uasei, diak el rurt er a politics el mo sengkio el mera el mei. Political budget. Oi. Me ng really ng kmal diak el make sense er ngak. A lsekum a rechad a mla mad er a chelsel a kelebus, me a rebulis me a rekelebus a mla mekngit el kar, me a hospital a telemall, me aika el betok el tekoi el telemall, e kemiu a mo osiik a 5 el miliol el kuk mo olengasech a ududir a rechad. El mla ngmasech a ududir tia el rak. Ko diak el make sense er ngak. Ngak a offer tia. Diak kumdasu, to be very honest, e udeleng, ng create er a dilemma, create er a conflict, create er a political conflict. Me kau er chelechang. Chelechang me de klou a udoud el mei el uasei tia mo er tirke el chad el ngar er a uriul, me ng kuk ngii a hero e a rebek el chad a enemy er tirke el chad el sorir el melai a udoud. Ng uai a tekoi er a Belau a omdui. Ng olsesiuekl a politics er a rechad me te chebuul a rechad el mo kesambel er kau. E ngii a betok a ng mo, me a diak a mekedmokl. You have to be honest el mo er a rechad er a beluu. Uaisei. Me a sei kid el uaisei el kau as a senator me bo er sei, ke mekerang? Ke mo kongei er tiang a lechub e se ng diak. Se a lsekum ng ngar er ngii a 5 el miliol e de ngar el mo er a hospital me de ngar el mo er a. E kede raise a issue e explain me a rechad er a beluu le tia belurir. Udelei tirke el chad el bla kudu er tir el oureor. Tirka, they will volunteer their time. Ngak a olab el mo er a rechad er a beluu, a rechad el ngar er ngii tia belurir. A le tirka sebechir el tuobed, but they choose to stay er a beluu er a Belau, le ng belurir e sorir el kiei er a Belau me a di problem aika el political budget. Again, ke mesterir a udoud, me ng diak ruul a ngerchelir, ng diak kebesterir a klekedelil e mer tiang, e remuul er a ua hearing me ng ngar er a loltuub er tir. Me a lechub e ke mo er sei a attack er tir. You know, it's a set up, ng kora sibai. Me ng, I have to call, ng kired el call out er a ua ikemam el dengchokl er sel sei, me a rechad el oungerachel er aika el ureor. Me te mo honest, me ngka el Minister of Finance a kirel me tuobed, a se ngera me mla kobesterir. Ngera priorities er kau, ngera. E le kuk er kau. E le a lsekum ke mo sengkio er tia el uasei ng kongei, lmuut el 5 el miliol a mo er a bebul a budget er kid, el mo olengasech a ududir a rechad er a state me a rechad er a national government. Ke mo kongei er ngii me a lechub e ng diak, e ngera uldesuem el kirel el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a beches el udoud el uasei ng mo er ker. E le ng dirrek el oilii tia el budget hearing, e kede mengiil er a Minister of Finance el mei er a medal a Senate. E kede mengiil er ngka kid a Madam Chair me a Senate el uasei ng mo er ngii a hearing er a state el government el dirrek. Ak dirrek el reserve er a comment er ngak, ng soak el kmal mesa tia el mo ungil el uasei tirka, tia el udoud ng ua ngera klungel, e ua ngera forecast, e ua ng kirel ker tia el udoud er a compact. Le bo momes er sel submit er a president er a tia el budget er ngii, e ng mlo luchesii sel udoud er a compact. Uasei in the event e ng diak lemengai, e ke mo melasech er a trust fund. 20 million. O. E luchesii sel babilngel el kmo uasei in the event e ng diak lemengai, e kede mo melasech er a trust fund, e ng kired el omecheluch er a rechad el oureor. Ke mesa se ng mla lodoibkur el mo metengel el mo er a rechad, me tia el chot er a rechad. Me a question. Well, a lsekum ng mo er ngii a metemall, e tirke el chad er a beluu are being used as collateral damage. So, collateral, me a lebo er ngii a damage, e ng mo er ngii a collateral damage. Me a question er ngak a uasei, a lsekum ng ngar er ngii a udoud el sebechiu el siik el oeak a trust fund me oeak a rolel el mo 20 million, whatever. Oh, I see. E sel udoud a uldesuem. Ng ungil di mo er a hospital me aika el mo telemall er a kabelment e ng ngar er ngii el domes er ngii er a sils. A lechub e de ngar el mo olengasech a ududir a rechad el mla ngmasech a ududir. Ak uaisei, ng kirel di merael el rokui, e. Ng di dirrek el kirel mo order of priority. Obo er a compact el beluu er a Belau a mla sign er ngii el mla mo three times, CRA number 3, e ng otobed a three priority. Minister of Justice, Education, me a Health. Me a bo el kora aika el udoud a kirel mo er aika kid el three. E kid a rest, instead er a di nguu el spread er ngii, di concentrated el mo er a remekesai. Ng dirrek el sebechem el help er a rechad er a dengki. cheral a ralm, cheral a infrastructure er tir, e dirrek el sebechel cheral a ukeruul er tir. E di bo de honest, a beluu er a Belau a limited a healthcare er ngii, me a uchul me ng ngar er ngii a Huriping me a Taiwan e kede mereng a sulir aika el beluu, a allow er a rechedad me te mo er a ukeruul er aika, dirrek el top of the line el kede ngeltengat el ngar er ngii a dikmeed er kid me kede ousbech. Ai, ua ikakid el udoud el instead er a concentrate er ngii el mo er a discretionary income, me help er sel baseline er a rechad er a beluu me ng bo lungil, bo leterkib el kuk a uldesuir me a lechub e a uldesuir er a tekoi er a ukeruul, me a tekoi er a delengchokl. Chelechang me ng sel mo mengedecheduch er chelechang e belkul a se ke, ng kirel ko tia se ke prioritize el uase a lsekum ng ngar er ngii a udoud el mei e ng mo er ker. Ng di ke medengei, kau tia dirrek el dilu, ng ngesonges a udoud. Oi, sei. Ng di a molekoi er ngii a lsekum ng ngar er ngii, di lsekum ng ngesonges. A lsekum ng kirel el uase a klou a ultutelel, a udoud a mo er a klou a ultutelel. Oi, sei. Me a question er chelechang a uase, oi, ng merekos el tekoi sel molekoi er a rechad er a government er chelechang, a state me a national el uase ng mesa ududir er a $60 2 weeks, te kmal suksok el mo er ngii, aikang. Engdi question a uase ng sebechel e ng diak. Bai sel mo er a blim. Oi, sei. A lsekum ng kuk ngesonges a kall er a rengelekem aikang, komi el uase, mo otabesul a kall el mo, ng kuk diak di el, a rebebil el longang, a rebebil el longerem. Me ng mo er a tekoi el kired el kom kirir el mo face er tia el reality. Kirel. O, el uase, me ng di chelechang a ulek, kuk mo melekoi a trust fund me a udoud er a compact. Ng ngar sel bab el ngar er ngii, e kuk mesa rengud el ng ngar er ngii a 100 el miliol el mo er a trust fund. Uaisei. Sel bo er a trust fund e ke medengei, ng mo mechiuaiu. E kuk di, e kuk mo er tia el beches el compact, a lsekum ng pass. O, me a question a se, a lsekum ng ngar er ngii a 100 el miliol el sebechel el mo, e ng diak mo 50 el miliol el mo er a, mesa kabelment el mo kudmokl aika kid, aika el mo mas. Ng diak sel lochotel er a compact el. A dang, ng diak a report er ngii, ng diak sel mo, mo reach er sei. Uaisei, ng diak. Sei kid, mo er a trust fund. E tia, ko ta kid, kede mo er a Merikel el uase, instead a nguu el kora trust fund mo er a bank er a Merikel, mo ousbech er ngii el mereng a udoud mo er a Merikel, e aki mo el mer Belau. Mera usbech. A kumdasu a Merikel, tia, aika ududed, already te mla kongei el meskid. Di mo er a rechad er a Olbiil a se te kmo. Me ng, a, di mo mesa me kom di liluk e merem e ng pass me a ko, o, ng diak, ng diak, sei kid mo lekong sei. A di deluk e kede ungil. A di deluk e bo lemekeang me lsebechir a beluu me lemechuub el kolek er a beluu me kede ungil. A dang kid el mo dodu a sel, alii ka mo accident, alii te locha dobu. Se ng ngar er ngii el molekoi er ngii a udelel a se, a lsekum ke mera sel ta er a beluu. A lsekum ke di melemalt e ke a telal a lsekum ke kora olechib aika el dobu a batai. A le tilak, o, a beluu me a mera ruk, oi, oi. E ng diak, oi. Ng diak sei kid aikang, le ke kuk mla oi kid el mo, o, sukri absolute, oi. E le kede mo er tia kid el tekoi er a priority er a budget. Me a le di ua otutel a priority. Okay, me a le di ua otutel a llach. E le tia el sure kemiu me tia el press conference, a tekakl el President Whipps a dilu el kmo el uase lak mo, and I quote him, uase lak mo babiab el mo mengkar er a klongoes. Se, in a way, a Vice President a mle correct el uase ng katu. Diak, me a babiab a dirrek el mo mengkar a klongoes. Oh, I see. Di dilu el uase lak mo babiab el mo mengkar a. Oh, I see. Se, basically, udelel a kumdasu e ng klou a ultutelel a code of ethics. Se kirel a rechad er a Belau el kulengit er a rechad er a Belau se bo mo omtab er tiang code of ethics. A lsekum ng ngar er ngii a conflict er kau, dirkak lotebedau. A lsekum ng ngar er ngii a conflict er kau, ko mart er kau, ngike el chad el oltaut er a kirel lotebedau. Me ng diak el sebechem el meruul a tekoi el ngar er ngii a ngeliulem er a chelsel. E mo udeluus a tekoi er a government me a lechub e ng ungil tekoi me a lechub e ng ngar er kid el tekoi er a politics. E kau mo er eou, try out, di kau el tang, e meruul a oeaol el mereched me a oeaol el mo er kau, e a beluu el longebuul. Se kumdasu e ng klou a ultutelel el kired el expound er ngii. It's about code of ethics. Se kid el rokui a melai er a oath el mengeluolu e protect er a uchetemel a llach, protect er a rechad er a beluu. Aika ng sometimes a kumdasu a rechad a mecheuid, me aika el obis me a deruchall, e omdasu e se ng kirir me ng kuk temir me a tuk melimet er a beluu, e meringel er a beluu. E le ng ngar er ngii a chad el dirrek el dilu er ngak el uasei, ng ngodech a ta er a chad el kmo uasei, ngilai a Mark a kmal chetil a bo dungil. Me ak uasei, brother, bo kmo er ngka el sechelik el kmo se ng diak el uaisei. Ng kmal diak el chetik a bo mungil. Ng di ng diak mo ngebuul er a rebebil er ngak, me a lechub e mo lemall er a beluak. Me a lechub e mo er a kloklel a rebebil er ngak, me a lechub e ng mengak. E moruul er kau el mo ungil e mdasu e kung iang le ng diak el uaisei. Ng diak mo er a rebebil er a chad e moruul er kau el mo ungil e kemam di metermall el rokui. Me a lechub e ng diak mo ungil er a telemellir a rebebil er a rechad. Uaisei, lak mo las er a rebebil er a rechad, me ka mo ungil. Ngar, me ngar er a ta er a obliil, omngar el mo ta er a obliil, meruul er a chisem er a ta er a obliil. Sei kid a diak lungil tekoi. It comes down to code of ethics. Okay, me a da, kede ngar tia kid me kede bo er a tekoi el kumes er kau ke mla er a TV er ngii. Oi. Se er a hearing er a Minister er a Finance er a last week. Oi. Kmal ke ouchais er kau el uasei ng kmal mekngit a renguk er ngike el olek er a Kaleb Udui, mlo er kede el sunges ngii er a medal a buai. Oi. El kirel a tekoi er a stable coin. Yes. Me ng kemam e telkib el mo smodii sel el uasei ng ngera me ng kmal mlo meringel a ikel kermiu el mo er ngka el chad. Uaisei. E tia el stable coin a ua Humiko el dengchokl er sel bitang orrenges me a betok el mechas me a meklou el chad me a betok el mekekerei el chad a diak lodengei er se tiang ngerang. Oi, oi. Me kam sodii el uasei tiang ngerang, e ngera omeruul er a kabelment er kid el mla osisebid er ngii. E ng oltirakl a llach e ng meruul, e kabelment a kirel meruul a ureor el oltirakl a llach me a lechub e ng diak. Kam sodii sei. Sulang e, Ngiruang e. Answer er a dirrek el uasei, oi. Ngka el Minister of Finance el Kaleb Udui Junior a mera el nephew er kau. Ng di kdibak el mo er sel lluchel tia el uasei, e ngera me nephew er kau a di oltobed aikang e di omachel e di. Because e ng tekoi er a klemerang. It is not about your relation. It's about ngka oba deruchall el buai, ngka oba public media. Me ng di soak el report, let's say a dirrek el mo toreng a udelei. Ng tekoi er a ureor, it's not personal. Ng kede soad el meledaes er a rael me ng mo rolel a buai, bo lungil a buai. E le tia el tekoi er a stable coin, tia highly questionable. E le tia kede ngar er a front page e se ng soal a audit. Ng di tia stable coin e udelei a, in reality, is an attempt to create an alternative payment system, monetary system. Beches el udoud. Uaisei. E sei a mekull er a llach, ng kirel Olbiil er a Kelulau, kirel okiu a llach. Ng diak sebechem el remuul a play money, ng diak sei a udoud. Le ng ngar er ngii ikel bebil er a tekoi er a, for example, ikel online gaming. Aika me kede kora last government, kede close, te kora mla close, oldik er a rechad e impound a dongu er tir. Le ng illegal. E le tia stable coin a kuk mla betok. Le kede oudeluches er a government, ousbech er a government, se tia pilot project. Di ak kmal mereng a sulel a president er a Senate, me tia el committee, di rirellii tia el hearing, e le ng finally ng kol me a tobed tia el tekoi. Le ng tiang e, to be frank, e udelei tiang a private project. Tia diak el, ngike kid a Minister Kaleb Udui el mle admit el uase tia dimlak lokiu a llach. Ng ulekiu a personal order a daitorio el uase bo moruul er tiang. It's nothing to do with a, Ngka el di kede sei tia el uase, ngak a dirrek el kmal meketeketang el omes er tia el coin, stable coin a mla mo betok el rak e mesuub er ngii, e dirrek el dimlak convince el uase ng mo er ngii le ng di ng bleketakl er a Constitution er a Belau. Ka kmal ungil medengei, Article 9, er a Section 5, er a Subsection 6. Aike el klisichir a 21 el klisichel a Olbiil er a Kelulau, e a ta er ngii a klisiich er a omeob a udoud, a beches el udoud, me a teletelel a usbechel a keizai el oeak a teletael a udoud. Yeah, all transactions. O, me ng ikel, sel kumes er ngii, ng bleketakl el uase, e kemiu a medengei, aike kid el klisichiu, a kot el klisichiu a tax. Yes. Me aike el udoud, aike el tekoi er a udoud, aika aike el ngar er a, me ng kumes er ngii er chelechang e ng kuk di ngak, e ak mla mesang e sel bo er ngii, e ngera el telkib el sesei el klemedengei er ngak er a llach me a Olbiil er a Kelulau, e ak mla meruul a llach el mluches a bill. A se tiang a mekngit el tomellii sei kid el bades er a Constitution. Di tomall aika el FDIC banks me a rokui. Oh, I see. Me ng chelecha ka medengei el uase ka dirrek el mesuub er ngii, ka lmuut el meduch er a kuk orretel a udoud er a chad er a business, a family er kau me a reksi er kau. Sel omomes er ngii er a omengiuem. Tomellii a llach me a lechub e ng diak. Chelecha el taem e tia uchul me ng kora illusion. Ng diak a llach, mle fail er sel kot el bla el attempt el pass er ngii el llach. Ng dimlak el pass er a Olbiil er a Kelulau. Kom ultebedii. Ng mla, oi, te ultebedii. Te el committee ultebedii. A bai, tia ulebengkel sel bill er a digital residency. Residency, okay. Me ng mle outright no. Me a tengubetii, e mei e convert er ngii el mo pilot project. Me ng ngerang me a Olbiil a mla kmo se ng diak e kuk me kuk ourebai el me merekong meruul er a ta er a, merekong experiment el oba private el. Me chelecha tirke el chad el oureor er tia el ureor el ngar er ngii a kudengelii ngike el Jason J. Anson. Anson. Me ng ngar er ngii a ngalek er a tiang a immigration el dirrek el assign oureor er ngii me a chimo er a ngalek el diak kudengelii a ngklel. El aike el udoud el mo udoud er tirkang, me aike el mo expense er tia el chelsel a government er a orretel tia el el ureor, me tia el experiment. O, tia el experiment. El a tirke el kuk chad er a government el mla mad a retekluk. Tirke el 300. Aike ng udoud er ker. O, e spend aike el omechar a klalo er a stoang. Chelechang, aike ng mekerang er chelechang. Udelel tia kid a kumes a inconsistency er a omelekoi me a omeruul. A dorrenges er a Mister Udui Junior el Minister of Finance, e ng mle uase tiang a project under order er a President, daitorio er a beluu er a Belau. E a mo morrenges er a President er a press conference, e ng mle uasei, tia di ua grant. A legal opinion el bla kask er ngii, el mo er a chad er a llach el possibly ng ngar er ngii a interest er ngii er aika kid el tekoi. A dirrek el kmo se tia el grant a ua el possibly ng supersede er a llechul Belau. Ng diak el sebechel a grant e udelel ngar er a kmo ngker el di me tmuu el torakl a llechul Belau me a uchetemel a llach. Ng sebechel a grant el soiseb er a kabelment er a Belau el meruul a udoud. Me a lechub e ng ruul a financial system a teletael er a orretel a udoud. E a tia kid a lousbech er ngii el excuse a se ng sebechel. A uchul me ng ngar er ngii tiang. Rokong, ngar sel annual budget, sel language e kmo loltirakl er a llechul sel grant, conditions er sel grants. Me ng ngar er ngii a bill el kultobedii el dirk pending, kmo el uasei, bo beketeklii tiang, me se ng diak el sebechel a ngii di el chad el ngar er ker e luchesii a grant e nguu el mei kmo el uasei, merekong mo cheruii a belumiu. Tia di mo chelsensang el beluu. Ng mo, bai merekong sel diak a government e di derurt er a grants. Me ng, I mean, ak mo mengedecheduch el tir el bleketakl el uaisei, udelel ng di tiang a kuling, tia warning. It's a caution to the wind, er a sei, chad er a Belau, bo mkerekikl er a government er kemiu, bo mkerekikl er a llechul a government. E le kau ke mo dobedebekii sel budget, sel supplemental budget a last year el meruul er ngii. Ai. Ke mo dobedebekii aike el udoud er sel environmental organization el tilobed el mei er a government er kid el mle eru el me a tang el million. Tia el Blue Prosperity. O, kom mle pass er a llach. Uaisei. E rotobed aike kid el grant el mo er a, aike kid el mo soiseb er a government. Uaisei. El a se grant. Uaisei kid. O. E meruul a llach. Uaisei. Alii, grant. O, mal, a good point, me a tia kid a kuk ta er a grant el diak el suspension. Ng diak, e diak ki betik er a babilngel a report er a quarter, e diak ki betik er ngii. El a, e belkul a se ngii di el merael el chad er a beluulechad me a ngii di el kombalii a sebechel di me meskid me mnguu a 20 el million le ng ulesbech a kabelment e moruul a ngerang. Uaisei. Le ta el deknger tia kid e ng mo sebechel uaisei. Me a lemo se mei, moral me mked, me mked e ki beskemiu el ice cream e mo choit er a dekongas er a daob. Uaisei, o. You know, ke mekerang e di, mekerang di tuntri el chad a mong me te mo ice cream, te mengasech a simngel a ngklel e mei el dulii a tekoi el hentai er a uchetemel a llach el bla lsengkio er ngii a 62 el basent er a chad er tia el beluu. You know, it's not fair el mo chad er a beluu. El a sei kid el teletael er a kabelment el sebechel di remuul a ngii di el tekoi el diak loltirakl a llach el go through er a rechad el meruul a llach. Se ng aike el teletael a kabelment el uaisei kid e ng ngar er ngii sel tekoi el uaisei ng dictatorship me a lechub e ng communist regime el uai. Me a lechub e ng iron fist ruling a ngerang. Uaisei. Ng di tia kid a kuk part two er tiang. A kuk mo letengii a Chedaol e Padre er kid el rokui el chad er a Belau, Padre Felix e kmo sei, Rubak, mousubes er kemam el dengchokl er sel Olbiil di liluk e ng mo aikang. Uaisei. Le ng sei kid a udeleng. A di deluk e kede mlo angel, kede mlo ungil, kede mlo klikiid. E a miltemall a rechad el mo omtechei er tir. E ke silobel, ke mo suobel a ulebengelel a klengar. A dang kirem el mengerodech e ora se alii ke me accident, alii te locha dobu. A dak ngii me a sesei me ke di merael me di melemalt. Alii, sel beluu el oblai. Me a kom mesa kau el uasei, kau a kirem el di Ng diak, ngak a olengit, a kulengit a ngeso er a rokui, diak sebechel di ngak el tang, ngak a kmal ultuil er a President er a Senate el Hokkons Baules, me a Vice President er a Senate, me a kultuil er a tekal 12 senators e udelei. Ng di udelei a kmo meketeklii a position er ngak el apple a apple, a orange a orange, a tia Belau a tia Belau. Ng diak por se kung elu a se me beskau el ice cream e bo msengkio el obengkek. Te diak sebechel el mo er ngii el tekoi. Le ngka el chad a udoud, le udelei, ngka a udoud er a tax er a beluu. Me ng kirel me tobed e kmo uldesuel. A lsekum ng di lmuk e ng he's not doing or she's not doing a service to the Republic of Palau. Ng kirel a chad el dongchii, ngka el chad el dongchokl er sel omtechei er tir el olekiang me a ududel a buai. Me se ngkang remurt er ngii, ng di omart er ngii el rullii er a rechad. Ng oudeluches er a ngerang. That's a disservice el mo chad er a beluu. E ngii a kumdasu e ng tekoi er a Belau, a rekel a boba me tuobed. Me a chiror a chad a kirel me tuobed. Ng kired el omiich er a rechad el omtechei er a buai. E lak el sebechir el mo kim resign, me lechub e kim tuobed. E le mei er a bebil. Le tia temporary, tia diak el, I see. Kede okiu a sengkio me ng. Di el sel domes er a aika el cheldecheduch a teletael er a omerreder el mo orretel a kabelment. E kid a locha kmal ungil medengei el uasei sel lsekum a kabelment a remerreder a mo olab a rengrir. E a beluu a metemall. Kid a lomes er a uldik er a Huriping, ngike el president er ngii a kmal mlo meterkakl er a omerreder. Me a uldik er a Indonesia me ng uaisei. People power. O, me kid a lomes er a beluu er a Africa el kmal mla mo oid a delongelel. Me a beluu er a South America. Sel lsekum a rechad a mo er a kabelment e mo omdasu el uasei te kmal meduch. O, ngar er ngii a skulir. Mo scientist. O, e meteet, e merau. E a lechub e kmal chedal a chelid, te mo omdasu el uasei aike el uldesuir a cheledaol er bab. E a le kurrenges a omelekoi er chelechang, ngar er ngii a bebil el omelekoi el uasei, a bebil a ikelesia a mle uasei tirka el mengeteklel tirka el lulutk er tir a chelid. Ng kid, kede mo honest a cheldecheduch el uasei a chelid a dimlak lolutk er a rechad, a rechad el ua democracy. A rechad a melutk er tir, ng lulak el tekoi, a uchul me ng telkib el mla mo er a renguk er ngii le kumes, kede ousbech tekoi el doba el meleked. Sebechel misinterpretation, e. Er a delengerenger, me a mekngit el omeruul er a kabelment. Me ng kede kmal di omes er a, kal a mla skuul er a Merikel, me kede omes er a Hawaii, a Merikel. Kmal mla mo oid a delongelel. Udelal e tik, mlo mesaod er a Biblia. A Jesus e se er a bo lomngar e ng mlo er ker a lebeldum e te mla tmuu er a blil a demal. Aika, a blil a templo. O, e me te oumakit e mekesensang er a chelsel. Sel taem e ngka, Jesus a ka Superman, me sel taem e ng tuobed er a betok er a iakiu, omekall er tir el uasei mtobed er tia el demak e te diak el kirir el uaisei er ngii. A Biblia a dirrek el kmo el uaisei, el a sel lsekum ke mengkar a beluam, a beluu. E ng kirem el kuk ngar er ngii a teletelel e kuk kirem. Ng diak mo, diak mo siobai er ngii. O, e dang. Ke rullii tia el beluu, le tia beluu er a rechad. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau, Janice. E me a ungil tutau el eko er kau, Ngirmang, kau me a senator. Me a interest a program. Ka me, e senator, e ng kmal ungil el ke mla mer chelecha el tutau. Ke mei er a rechad er a Olbiil a kmal mechas a renguk er kemiu sel moruul a tekoi. Le ng aika kid. A tekoi er a tax, a tekoi er a sanctuary er a omeliul a ngikel er a Ngeaur, me a tekoi er sel a clear ngesau el dirrek el me, el milekoi er ngii. Tia el rider. Aika ngera me, aika di ometok er a constitution, e kemiu a rechad er a Olbiil a diak a intent er kemiu el uasei aika a ometok er a uchetemel a llach. E di melemolem el meruul. Okay, tia kid a chimong me ak nguu el meskemiu er chelecha el tutau. Article 8 er a section 12. Tia klisiich el oba president el sebechel el mesmechokl a ikel rokui el mo llach, el uldesuel el mo llach, el blekoi er a Olbiil er a Kelulau. Tia ngar er a constitution. E ngii, e a minister e ko mo er kid, o, di diak modengei el kmo tia ngar er a uchetemel a llach el llemeltel a president el olduch er ngka el minister er ngii me ng meruul tia el tekoi. Ng kora mechas a renguk er kemiu el uasei ng kmal klou a violation er a unconstitution er kemiu a chad er a Olbiil. El kemam a rechad er a beluu a omes a chimo, sel mlo merek el administration me ak kmal ouchais er kau, Senator Mark. Sel bill el rirellii a former senator, I mean, a former president a Tommy Remengesau, se mungil a 10-54. Lulengasech a ududir a retirees el rokui, me a rechad er a ngodech el beluu, e a respouse a diak. E kemiu a rechad er a Olbiil a mle ratify a llach, kom kilengei ngii el oeak a two-third a uchul e ng mlo llach, me te mo ududir a rechad e a respouse el kemam a tirke el pioneers el mengiis er a chido. E a uchetemel a llach a kmal bleketakl el tabesul a rokui el llach er a executive branch me a legislative branch a lsekum kom meruul a llach el mo er a society. Ng kora mechas a renguk er kemiu a rechad er a Senate me a rechad er a House. Kom blechoel di nguu a issue el otebedii e diak kobra uchetemel a llach el mo omes er ngii el uase tiang a ngar er ngii a conflict er ngii. E kemam a rechad er a beluu a menguiu aikang e melekoi e bai a sils a ki oker er kemiu el uasei, ngera me kom meruul a betok el llach me a betok el amendment. Tia el beluu a uchul e ng ngar er ngii a nglemuchel er a chelsel, aika kid el betok el amendment el mla change er a llach el ometok er a constitution er kid a rechad er a Belau. Aika kmal di comment er ngak me ak mo er chelecha el tutau, Senator, E kau a dirrek el kumerang er kau. Me kang ungil, obo mungil research er a uchetemel a llach, a tekoi er a llach sel moruul, me om amend, e ng kirir el mo er a tia a guideline er a rokui el tekoi a doruul er tia el sel Belau. Kom sulang e mechikang. Me mesaul a kol. Di sebechek el di. Kalo. Sulang e Mister Constitution e ungil tutau e. Sel dili, udelad e kuk me a klou el ultutelel tia el ikal a uchetemel a llach e. A kot el klou a ua klisiich, omsengelel a buai a President er a Republic of Palau. Here's why. Ngka a odersii sel propose el annual budget. E a lsekum a House me a Senate a odak a uldesuir el auanai er a uldesuel, e a President a diak sebechel oltelechakl er a Olbiil. Ng sebechel el line item veto, ng sebechel el line item reduce. Me a lechub e ng sebechel refer it back el a recommendations er ngii el PD1 or something else. Me ng diak el sebechel a President el di ng tang e oltelechakl er a Olbiil er a Kelulau, me a Olbiil er a Kelulau a diak sebechel oltelechakl er a President. Le ng dirrek el Olbiil er a Kelulau a sebechel override er a President. Me a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el politician el mo er sel, ka bo moker er a mark el ng milekera, ng oumulak. Ngke kid a kirel a tutkes e ng oumulak er kemam. Ng diak sebechel a di chimo el senator, ng diak sebechel a di chimo el delegate, e stop er a llach, ng diak sebechel. Ng di kuk dolengit er a rechad er a Belau e bo modengei a klisichel ngka el daitorio. Any succeeding or me a previous el daitorio, a klisichel a sebechel line item veto, line item reduce, me a lechub e ng refer it back. Me a lechub e ng veto er ngii. E a Olbiil er a Kelulau a kuk mo er se el teletelel e te mo kaiket, se kuk sengkio el okiu a simple majority, me a lechub e te mo override el okiu a two third. Me ng sel bo mo, a lsekum a ngar er ngii a individual politician el diak el bo el tobed e kuk mo mengedecheduch el oltelechakl er a di chimong, se el blad el tekoi me a lechub e ng melasem el mengerachar. E kired el mo bleketakl, aikang me a rechad a mo meduch el omes, se omes a rules of the game. Le ngar er ngii a ua tia kid el llechul a stable coin, e. Ng diak el llechul me te nguu el oba el uase kede oudeluches er a government me ng di sebechel a rokui el tekoi. Ngak a mle raise a tekoi er a money laundering. Me a, of course, a minister a kot el ulebedobed er sel, e kuk uase ng diak, udele me Kaleb, minister. Ngak a omes er ngii er a in the long term. Ngike el next er a, let's say, ke tuobed er a next el term. E kuk soiseb a ta er a president. Ng sebechel kuk mo ngak a kombalii er a kmo ngike el nguu el mei er tia el beluu e orrurt er ngii, el ensure sel government er kid el rokui a ousbech er a rechedad. Ke tia el moruul er ngii kom set er a kuk beches el style er a government me ng. E le kom tuobed e ng diak el klokliu tia, tia diak el blimiu, tia beluu, tia kloklel Belau. Ngike el kuk succeeding president me a minister. Kuk nguu tia el uldesuem el choitii, kuk mo siseb a ta er a beches el lomengitel a udoud, me a lechub e ng siseb a udoud. Diak lokiu a llach. Se uchul me ng kot el bo er ngii a digital, a sebechel di 5 seconds, e ke transfer a 100 million. E diak mesang. E le ng mla mo er ngii a digital residency, te oltobed er ngii er a internet, el auanai. Te promise a 180 days el kiei er a Belau. Se diak el mera el tekoi. A llechul Belau el tekoi er a immigration, a kirem el extend er a after every 30 days. Ng diak el sebechel a digital residency el supersede er a llechul Belau. Me chelecha ikel udoud er a tuobed er tia kid el, ikel mo er a residential residence, chelechang ikel mo er ker. Ng diak a modengei. Chelechang di kmo se a dart el kluk a mera, a dart el kluk. 240,000. 240 dollars, e a 100 dollar a mera Belau, e a 140 mo er sel kombalii. Uaisei. Sei kid. E le ng dirrek el mla mo er ngii a odengeseu a se tirka a ousbech er tia el digital ID el me tmuu er a Belau. Tia kuk tia el mondai. Oi. Ngera me Olbiil a lsekum ng chad er a Olbiil a ngar er a ilkolk er tiang e ngar er a beluu. E di ta el kuk di ta el minister me a president er ngii a modengei. Ng sebeched el rurt, melemolem el rurt er a beluu el uaisei, a kuk el tobed, kede mo kongei er a next el te mo meruul a di osisiu el tekoi. Le tirke ng diak el dulu el uase ng sebechel, e le ak medengei el uase ng 90 days a chad a sebechel ngar er a Belau. A di per extension, o, ng di ko, ng first 30, 30, apply extension, a next ng, oi. Ng 50 dollars a harau, extend, ng di three times. E le a bo er sel RNS.ID. E ng lechub el uase ng sebechemiu el melai a 180 days, e possibly sebechemiu el open a bank account er kemiu er a Belau. Ng di ng diak mkiei er a Belau. Aika di questionable el rokui. Ng sebechel ousbech er a banderang er a Belau el oumakit el diak modengei. Me chelecha omelekoi er ngii a uase, uaisei kid el teletael el mo change a llach. A kirel kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau a me dolii le ko e meruul el mo llach. Uaisei. Me ng kirir el mo er a orrenges buai, e kirir el mo, kom suub el mo ikang, e merekong e te bedil el mo llach. Udelel, tia el dirrek el, le te nguu el mo er a basic el mo er ngii a kid el mechas el orrenges, e. A ker a kmo uase, kemiu el chad er a beluu, kom kongei er a rechad el mlengilt er a, kemiu a sengkio er kemiu el olab a udoud buai, me a kloklel a buai, me a obis er a buai, practice a private interest el lechub e ng siobai. El diak mo dek mo ker, mo er ker a udoud, mo er ker, mo omengit er a udoud, mo er ker, ousbech a kloklem er a government me a obis er kau me a bandera er kau. Is that acceptable? Okay, el a ngar er ngii sel tekoi el mle mtirob, a se ng misconduct in office. Ng diak el di ua el chad a mla mutaut er sei. Le ngar er ngii a llechul aika el obis er a government. Okay. El a, ka melekoi a eru el tekoi a kot a sel digital residency a bla mrellii a llach. Uaisei. Me kemiu a se ng ngar er ngii a llach me ng sebechel. Ng di sel molekoi er ngii a uasei, ng di tia el llach te kuk mla osimii, kuk mo mla immigration. Tekoi, el mo immigration, kuk mo a tomellii a llach el ngar er ngii. E mesaod el establish a digital exchange. O, me a tia kid el kuk, tia el kuk, tia kid el udoud, tia el domodo a se ng tia el stable coin. El a stable coin a kuk di ta er a bedengel aika kid el udoud. Betok, tia el di el one. E di kuchais er kau le ak kmal mle kebelung er ngii, ng di kmal mo medengelii e mla mo suub el uasei, aika el coins, aika el ua stable coin me a kakerous el bedengel a coins, e. Aika el omeob el oeak a computer. Uaisei, diak mues. Ng diak el ultuil er a gold me a lechub el. Uaisei. El chad el tirke el meduch a ousbech a mesisiich el computer el omeob aika el udoud, it takes time el osiik er sel number, sebechir el mo ousbech er ngii el diak lousbech er ngii. A ulak medengelii tiang, ng ngar er ngii a ngelekek el meruul aika. El kmal ulesemuul er ngii, el expert. Mla er a Korea el teruich el rak, e ulemeob aika kid el coins el oeak a computer. E ng ngar er ngii a lolab el ready. O, uaisei. Me a ngar er ngii a rechad er a Belau el meduch aika, me a question er chelechang a uasei, uaisei kid el lsekum tia kid el udoud, a sebeched el uasei ng udoud el ngar er a chelsel a computer, ngar er a eolt, el kuk a dousbech er ngii. Le kuk medengei el uasei te ousbech er ngii el omechar er tia kid el 240 dollars. O, el a sei kid el kuk sel lousbech er ngii el omechar er tia el kuk program er a government. O, se ng kirel el oeak a llach, mo rullii me sebechir el ousbech aika kid el udoud el me soiseb er a government. Sei kid, el a te kmo se ng grant. Ng diak ki betik er ngii er aika el report er a Ministry of Finance. Ng diak ki betik a babilngel, ng diak ki betik er a MOU. Ng diak ki mo olab a babilngel me a, of course, kede ultuil el mla assign me a committee me kede omengiil aika el babier me a audit, e. A next question, Udeleng Ngirmang, a tia kid. A lsekum ng private el interest er tia, private el kombalii, te ousbech er a government er kid el practice, e el kot experiment er a rechad el oureor er a government. A literka experiment er tir. E kora, e mo er a buai e kmo se, sel lsekum ng ki mo mes e ng mla mo ungil, aki introduce er a llach me kemiu el chad er a Olbiil a mo kongei er ngii. Aki di mo ua, aki di bo rubber stamp er a tekoi el diak ki modengelii. El a taem e te meruul er ngii. Se ng ngera osengel tirka el chad el mo er tia el Olbiil, tia el Olbiil el ng klsakl. Aki di siuos el rokui, aki di lmuk e mo anghel e mo klikiid e mo ungil, e di chimo el chad a omtok me mekngit el chad. El a kuk ta omtok el chad er a beluu el oker aika el tekoi. O, me a sei kid sel kuk ngar er ngii el kuk oker aika el meringel el tekoi. Di diak el dasa ng diak el ta udelei, ak dirrek el kmal ultuil er a senators, a president er a Senate. El dirrek el kmal raise a kmal oberaod el issue, me a rechad er a beluu a appreciate. Ak dirrek el kmal ultuil er a sechelik er a senators, el sei, kede olengit el mesa tia. It's not about politics. It's about upholding the rule of the land. A uchetemel a llach. Ng diak el sebechel el bla mesa, let's say, a chad a mo ruchor, a ngera el mei el ruchor a ice cream e mei el omengim er a rechad el rokui. Ng di release el mo legal. Okay. Ng bai lak merim er a ruchor el ice cream e kmo se, e sirang kau se kungkung iang. E tirke el obliil el bla ruchor aika el ice cream er tir a mekerang. Kede kora, we're gonna ratify after the fact. Ng kora mla mo practice e mo a bulai. Kede a ngerachel er a government me aika me a kuk llach el uase ngera el llach, e ngera a kuk di mlisbek el meruul a tekoi el diak loia a llach. Me ng ka me kuk ngika el mo er a tang. Ka di beskak tia el uldasu se kau kemiu el kerang el mo teloi er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E kom kongei er tia el beches el tax el medengelii a chelebuul er a Belau me a inflation er a klalo el merael el mo er bab, el lmuut el nguu tia el 10% el oliang. E di diak el soad el mla mo oureor, e a kurrenges er a bebil er kemiu e a kmal ungil e mlo soiseb a 1 million er a every quarter, me ng mo ngar er a 4, 5 million, ng kmal betok a udoud el mla soiseb a government. E a kerek a leko el uase kom ngilai er ker. O, e diak, el tax er a rechad, e kemiu a uase, ka me mo ngerem, o, ka mo outekangel. Me a question a se, hal, ngera me ke kilengei er tiang, a kuk as a individual senator, ak dirrek el kmal kongei er tiang. Ng alii kemam a mle 8 a years e 5 a no. Ngak a mle ta er tirke el mong. With all due respect to my colleagues, ngak a mle sengkio el north, le tia kid a uchul. Kau ta mta. Ngak me a ta el Senator Baules, me a Mariur, Kuartei, me a TJ. TJ. Oh. Ak di mo Senator Hokkons Baules, Senator Kerai Mariur, Senator Steven Kuartei, Senator TJ Remengesau. Ngak a mle, e le tia kid sel melekoi er ngii. Oi, te mei me te kmo sei, aki mla collect a 4.2 million. Aki mla meringel a 4.2. Okay, kom ngilai a rua tang. Ngike el chad el lousbech a ngeso. Kom bo lma buchel me a delmelel el me olterau e kmo sei, e rokui kom ungil. Sei kid sel dolekoi er ngii. Kom mo roderdei a chad e mo ududel e 25 dollar er ngii er a ralm me a rokui. E me dengchokl el uasei a ke, tia el government a kmal ungil. E le ak medengei el uasei. Ngike el chad el ullai er ngii, ngke a government. Me ko bully e kmo sei kom ungil. Diak, sei kid a mesa rokui er ngii le ng, ngak a le dirrek el, ngak a 73 years old e sel taem in my 20s ak mla er a daingak e mesuub a political science. E a ta er a kusuub er ngii a government, me a ta er a tekoi er a keizai. E chelecha el sils e ng dirkak keizai a chimo el government er a beluulechad el survive. A lsekum taem er a chelebuul, te mla hit er a barom, e meruul a beches el tax, e olengasech a tax. Ng kmal dirkak keizai. Le kumes er a ikel mera el beluu er a beluulechad el ua English me a Merikel me a Siabal me a. Sel bo lemekngit a keizai, e te cut a tax, e merekong e smiik a beches el udoud el osiseb er a economy er a beluu. Me a lebo te print a udoud er a Merikel. O, me te, o, me a Merikel a print a udoud. Ng mo sebechel el mo er ngii a udoud er tia el beluu. Keynesian economics. O, me ng uaisei, sei, me a question er ngak a kmo, kemiu a rechad er a government er a Belau. Ng ngar er ngii a beches el lomes el mo sal kirel a keizai, ua tia el chelebuul, COVID me aika kemiu a meruul a beches el tax. Me sel kmal di understand er ngii a uasei. Ng mekerang a ua klungel tia el beluu el di 12,000 me a rechad er a Belau a ngar er a chelsel me aika. E kemiu a meruul a teblo el system er a tax. Ng ngar er ngii tia kid el PGST, ng ngar er ngii a tia el quarterly tax. Ngera el beluu er a beluulechad a teblo a tax system e ua klungel me a keizai er kid. Tia a soal kirel sei. Ngak ua sei, a lsekum te meruul a teblo el tax, e mo oltirakl er a uchetemel a llach, a klisichel a beluu er a Belau er a Olbiil er a Kelulau er a uchetemel a llach. Ng sebechem el mengelioch a rechad er a Belau el okiu a llach. Me a lsekum kuk meruul er ngii, ng rirellii el mengelioch a rechad er a Belau, ua tia el PPEF. Ka charge er a rechad er a dart el kluk e a rechad er a Belau a bo bechirei. E le kuk mo telkib el mesa context er tia el ikal a PGST, tia el tax. Sel mo er ngii sel tia el ureor e ng teblo el kebosech el tekoi a mlo er a ulaol er a Senate. A kot e te kmo se tiang a ADB a oldermem er ngii el omerekolel a beluu er a Belau, kirir nguu a lak e ng diak a udoud. A number two, e te se tia klungiolel Belau. E le kid a teblo el tekoi a kebosech el tekoi a rechad er a beluu a ngar er a rraul beluu, e me a uker tia el berraod. Me a uchul me ng klou a ututer a rechad er a beluu a mo oker a rechad er a Olbiil el uase kemiu kom ngar tirka el mekerang. Ngera me kakerous el tekoi a bla beskemam, kemam a chebulang, me a lechub e ki obredang er aika el tax. Ng a uchul me ng kired el mengerodech e oker, me a uchul me ke melemolem e udelek oeang er a media. Me a rechad er a beluu a se bo mimo mo kloker. Ng diak sebechemiu el di lmuk el order er kemiu el uase kom ungil. Ngera me kom di lmuk me ng mo oker a rechad el mo lilt er tir me a sel Olbiil me a rrumtechei er kid er a buai el uase kemiu kom dengchokl el mekerang. Me a kuk el mo tebedii a uldasu, me a kuk el mad er a ulaol e ng mlad, me a kuk el milengai el milengai. Ng di ng diak sebeched el melemolem el uaisei, e a rechad a kaitebetobed me mo mesaul a rengrir a rechad er a belurir. E diak el kengterir, ng kengterir a rechad el omtechei er a rechad. E le kemiu se er a moruul er tia el, ak understand el se ng ngar er ngii a, kemiu a ngar er ngii a bill el multobed er ngii el kuk ngodech el bill. El ikal tax er tia el GRT tax. Uaisei. Uaisei. Me a sales tax. Kam, oi, kam sodii sei kid el. E se ng mlo kirel tir. Kuk a tilobed osisiu el taem e. Se dirk park er a committee er a Senate Ways and Means, me kede mengiil er a ureor me hopefully ng sebechir el mo er ngii a taem e kuk rolel a orrenges buai. E kuk terrenges a uldesuir a rechad me bo dengai a feedback er tia el PGST. As opposed to GRT, me a kuk sales tax el mo er a five islands. Aike el kickbacks. Aike el tekoi el mla tuobed a government el uasei 1 million, little over 1 million el beches el tax a mlo er a bebul sel 3 million er a bek el quarter, me a uchul me 4 million er a first quarter. Me ng belkul a sei a lsekum kede times four, e ng belkul a sei ng ngar er a 4 million, 5 million a beches el tax, beches el udoud me soiseb el oeak a tia el beches el tax. Sel beches el tax e udoud e dimlak el mo er a ngerang. Mla ngar er a di osisiu el chad el mo harau er a beras, me a dillel, me tirke el chad el lmuus a kloklel e ng lak er a eua el dart el kluk, tirke a ulebals e ng mo er ngii se kid el 1 million. Ka hale kuker er a ta tekoi a kuleker er a CEO er a PPUC er a kim ngar tiang er a 2 weeks ago. Ng kid el olengit er a euid el dart el tela el mo er a chad el olasech er tir. Uaisei. E ng diak me ak melekoi er ngii el uasei, ka mle chad er a Olbiil, kmal medengei. Ak mo kau el as a CEO, me se, kmal chebuul a rechad. Tia el tax er a ralm me a dengki. Me a ta er a meklii el kluk el service fee. Me a ko se tia a kmo ng kom stop er ngii. Le tia klokled, a PPUC klokled, me a PHC klokled. Olengit e ng ta el chad a kuk tirke el harau, kede harau, e harau a tax er a klokled. Uaisei. Me ak mo ke stop er ngii, e diak mcollect er a rechad e ng uasei. E ng kora, e kal mo uasei, ak mo jobless. Me chelechang, le tia, ngak a kmo ngar sei ak stop, diak collect er ngii. Uaisei. Le diak a llach el ngar tia kid el tax, se a lak mcollect er a ta er a beluu e ko obals el kirel. Di mo mengedecheduch er a rechad el oungerachel er a telulet el kmo uasei, bo meduch el harau. Bo meduch el mengerker. Ng mekerang e hensi er a chad el mengedecheduch el uaisei. Ng locha di mo er a Olbiil e ng kung el bai di mera el tmuu el mo nguu a ta el chetel tiang e kmo se ng diak kom er tia kid. Sei a mera, a Olbiil a mera mesisiich. Ng di mo er a Olbiil el kaikets. E a kumes er sel beches el uldasu el mla tuobed er a Olbiil, tuobed er kemiu, ng ngar er ngii a ikel 10 el tekoi el amend er a tia kid el tax a PGST. Uaisei. O, e a chimo er ngii a sel amend er ngii el uasei, sel 10% a down el mo 7%. Uaisei. Se ng sebeched el remove er sel 10% er a tekoi er a ikel meklou a ultutelel el kall, me a kar. O, me a ikel sel mo er ngii, Ngirmang. A tia dimlak lobeob er a kmo ngike el mei. Ng ulebeob er a Olbiil er a Kelulau. Me ng sebeched el amend er ngii e ngodechii el rullii el mo a term me a lechub e kede rullii el mo telkib el kebekakl er a rechad er a beluu er a Belau. Me ng sebechel, ng di kmal di mo er a rechad el ngar er sel teblo el se te mekerang. Te oltirakl er a outsider, te oltirakl er a rechad er a beluu. Me chelechang kemiu el team, me chelechang a omtok er a sel tobed e ng diak a kakerous a reason, e. Ng ngar er ngii a uasei ng diak lungil a timing, tia sebeched el amend er a GRT. Ng kakerous el. Me a uchul e kumes e ngak a mlo ta imam le question er ngak a uasei ng diak, ngak a ulemtok er ngii. Ak di bes el omtok e le ng, again, there are other options. Ng diak, tia diak el ngak el. Tia diak el llechul a rubak, tia man-made. Ng diak el blood crashment, tia. There are other options, sebeched el help er a. A kumes er a Lentcer, e aki mla er tiang, ng uasei ng omtok er ngii. Uaisei. E a kumes er a beches el Senator Sado e ng kora ulemtok er ngii, kuk tia kudengelii el uasei ng kuk mla mo 50-50. A lechub, ng di kumes er ngii el mo omtok er ngii, me a kumes er kemiu, a lsekum ko 5, ko 7. E ng sebechel. O, e ng sebechel. Hopefully. Merael. Me a lechub e ng ulemederuut el kmal mo ungil mesang, e doker a se, e mnguu a Minister of Finance el mei, e mo doker er ngii. Le udelel a gauge er a klungiolel a beluu. A diak el Minister of Finance, ng diak lomesengelel a buai. Ng dirrek el omes er a rechad el uasei, tiang ng mle ngerang affect er ngii er a klengar er a rechad. Le ng diak sebechem el omes el uasei, o tiang aki mla kora er ngii, aki mla er ngii a 6 million er kemiu me aki a beluu er a Belau a kmal ungil. Tir a isei el kede ralm el beluu el tekoi le, te kede mo oltirakl er a ADB, kede di mo oltirakl er a GDP, e kmo se tia el beluu a ungil. Lak di, tir a beluu lak el tekoi. Ng sebechel di five el chad e harau er a 90% er tia el tax, er a bek el chad a mengerem e mengebuul. E a ADB me kmo se ng diak, tia kmal ungil beluu. No, it's very misleading. Diak el mera el tekoi. Ng kired el mo er ngike el chad er a beluu, okay, se kau ko ua ngerang. Ng ngar er ngii a dengki er kau, ng ngar er ngii a lemei, se mo er a hospital, se mo er a ralm. Aike kid a basic er a beluu. Ng diak a do because ng ipengel a di chimo el chad, ng te chad el screw up er aika kid a statistics er a Belau, e a chad el ngar er a outside el diak lodengelii a beluu, a kmo se tirka a kmal ungil, tirka a mla graduate. Se beluu lak, ng di kid a oumulak er kid. El ka ralm a medengelii a 1970s, late 70s, e. Kela medengei el uasei a rechad er a beluu er a Belau a ulemarch el mo er a Olbiil, ulemarch er a rael, me a lemei a rechad er a government er a Merikel a mo tuobed el mo uldesuir el uasei, melisiich a uldesuir a rebeluu er a ikel tekoi el mla mondai el mla er ngii, mo lmuut er a tekoi er a compact, kela medengei, me a constitution el bla lolasem el medengei a rechad er a Merikel, e dimlak, me ng kede mle mesisiich el chang e a rechad a kuk ua di lmuk kung. E a omelekoi sel domes, domes a omelekoi a beluu, e se kom mla mo karuruul a ngar er a bab el chad. Me ng dikea el sebechiu el otobed aika di lmuk kuk di mechititerir a remesisiich me te mo tia el beluu. Sel a beches el rakt er a Belau, udelel. O, me ng, el a kulekoi er kau el uaseng tiang ngera kuk analysis, ngera uldesuem el uasei, why, kede uaisei. A di lmuk. O, ngera me kede di lmuk er chelechang. Le ng kmal chelebuul, kumdasu ng kuk beches el rakt er a tmuu er a Belau. Le a rechad a ousbech aika el deruchall er aikang e kora mengesuseu er a rechad e meruul a ua el team er tir. E kora isolate er a rechad e either e te bully, me a lechub e te rullii el mo majority me a minority, e se a lsekum ng diak mconform e aki choitau. And you can see it er aika el politics. Se kede chelebuul el mla tmuu er a Belau. E ng kirel a rechad er a beluu er a Belau a realize a se tia el majority me a minority A diak el klisichel a, tia el majority, diak el klisichel sei a sel di sel sengkio. A ng di mera er ngii a mlo kdubech a uldasu a di chimo el chad, me a lechub e te terung. E tirke el let's say te 10. A di one, two el chad a mdesuii a uldasu, let's say ng mekngit el uldasu. E a reteai a mo obengkel el meruul er sei. E a majority a mla rullii tia el klebelung el tekoi el mo tekoi. Le ng mla mo control tirka el teai el chad. Me ng tia beches el rakt er a beluu er a Belau el politics a mla orrurt tiang e a rechad a mla Ng diak lungil, ng kired a chad me a uldesuel el otobedii, e kede kebet a uldasu. E open, e transparent, ng diak di dengar a milekoi e kede tibir a tekoi, se ng diak a majority el mla kmung. Ng diak lungil tekoi. Di ka el medengei el uasei a grandfather er kau, founder er a political party ngii me a rua Baules me a rua Toribiong, mle teblo el system, e. El transparent. Aika, ua el kaiungad er, make sure me sel lsekum a rechad a liberal a kuk mo, ua ikang a rechad a progressive a mo, e te kakemel. E kakemel, osiik er a, e kede medengei el uasei, a list er a Oreor a ta mle klou el problem. Ng di dimlak el berot el udelei. Te ua buai, a public. Me a ua ia, te ua se ke medengelii a all claim, me a betok el tekoi er a beluu er a Belau el tilobed aika el teblo el chelechad, e omiich el mo el mong e mo molta. E a rebeluu a molta er kuk er sel. E very public. A point el kulekoi er ngii a udelei a sei. Ng mle tekoi er a buai me a rechad er a buai a medengei. Di ua tia el Congress er a Merikel a ruul a public hearing er aika el compact. Ngera me a Congress er a Merikel a nguu el mei e meluich er ngii, oltobed er ngii er a beluulechad el oker me te omes. E kid a kuk dimlak de ngar sei. Ngera me kede uaisei? Ngera me kede kora ulemart er kid? Me chelechang e ka, kid el bo bleketakl, e ka klokl a buai, da kloklir a blirir me lomart. Ng locha kiriu. Alii, caller, ke ngar er a air. Me a ungil Friday, Ngirmang Miduls. Me a ungil Friday, kmal mesaul er a special guest er kid el Senator Rudimch. Ak kmal orrenges e bek el Friday kede look forward er tia kid el uldesuel. E sel domes er a Senator e ng all over the place er a, aika kid el sumbar a talk shows. Me kede smiich a rengud er ngii le ng, kede ng, ak omekedong el uasei ng kmeed el mo a nature er kid e Miduls el fight aika kid el injustice, especially sel bo dosaod er a uchetemel a llach. Ngak a stand el record el uasei ak ultuteklii a kabelment er a Ngeaur, I mean, a Olbiil er a Ngeaur, e dirk mengiil er a chiuatas er a kort er a ultuteklek er a telemellel a constitution er a beluu er a Ngeaur el chad er a Olbiil a tilemellii sel mlo merek. E sang e, Senator, e, with all due respect, e, kid el rokui el di mlo krim, mlo rim el mo dubech el mo mesuub a tekoi er a beluulechad me kede mle ngar er a skuul. Te ngar er ngii tirke el mlo sebechir el otekangel e ngar er ngii tir a finance, te tilobed el mo certified el lawyer. Sei kid el kid el rokui el di ngar er ngii a uldesued er a opinion er kid, di te ngar er ngii tirke el mlo mad a babilngir, kid a omechar er tir, represent er kid in the court of law. Me a interpretation er a llach el mileuid, a lechub e miltemall. Tirke kid, tirke el highly educated el chad el douseseu e omechar a intelligence er tir, el kid el rokui el di ngar er ngii a uldesued er a rokui el tekoi, however, they're certified. Me a kurrenges er kau le kmal mo mesaod a betok el tekoi, ousbech a analogy er a Belau el kmeed el bo tia el katu el biab el mengar er a klengoes. You know, ng me bo di bleketakl. A one el question er ngak a sei, tia el experiment stable coin er a president, e kid tia el omes er a process el sei, mla er ngii el kau tia el mla smodii. Is it legal? Ng kilo experiment er tia el project. Le tekoi el clearance er ngii er tia el drilling er a Mister Udui, minister, a kmal kora kede mo cringe er a kingelled e omes el uasei, wow, what a blunt. Di mera el kired el mo blunt, a lsekum soad el mo medengei a tekoi el bleketakl. Me tia el dirrek el ngar er a ultelakl a ldam le ng, with all due respect again, ng why el president is going out of his way bullying himself. E ng dirk a turn er a 4-year term er ngii next year. Yes, ng tiluu er a pandemic time, osiik a recovery economy er kid. He went, you know, me tia el tekoi er a, you know, tia el losaod er ngii a PGST and all that, ng mla mo, it should also already be a normal practice el ngar er ngii, Mister Uludong. Live with that. E de di el kid el adjust our own budgeting, e de try and cope with the changing times. Ak kmal olengit el uasei bo er ngii a techellem e senator, el kemiu el collectively as senators. Mo kede ngii a president el ekong. e mkakerker, come up to kemiu a mengateklel, me sel oba er tia kid press conference er ngii a mle diliseb. Dimlak a such question that came about. Aika ng ulerrenges mengoit aika el you should be collectively as leaders come together, e mesaod aika me lak bo mtobed er a public el boil us up. Le kede kmo uasei ng uldesuel, ng di it's really coming from the heart. Sel dorrenges er kemiu. Kmal mesaul er a techall. Blank. Diak. Diak, ng kudengelii, kmal mesaul a caller. Diak, aika, of course, ngka el president a chad el dirrek, ngar er ngii a uldesuel. E sel bo ledelir el tekoi a not necessarily ng ungil er a rebek el chad el rokui. Me ng, of course, ngka el president a dirrek el welcome a debate. You know, me aika el dolekoi a diak dolterekokl el uasei ng meruul a ngeraklel. Ng di kede omes er a llach, me a legal opinion, me a rokui el ki bla mngai. E kede omes e se ng mekerang e dolamte tia el ureor me bo lungil. E a lsekum a rechad a mesa a rengrir el remenges aika, e kuk bla mesa sel other side el dimlak mesang, then this, tia el show a serve a purpose er ngii. Le ng soad el create er a awareness. A lemlak modengei ng mekerang e mo mondai. A lak modengei a tekoi me lengoi er a betok el tong mle kngtik er a rechad er a beluu el dimlak douchais er tir. Me ng, in a way, aika kirel di diu el di mera el tekoi. Kirel ngar er ngii a tel dolekoi er ngii, kirel el oeng er a cheldecheduch, me a public el cheldecheduch, el delodau. E kede kebet a uldasu. Ng diak kede bo domekdakt er a chad er sel lak mo ngerod, me a lebo el kuk bo luang er a mengerakl, no. Mo tobedii el mera el ulaol me a lekuk lungil e denguu. Uaisei el bo lekoi er ngii e caller er tia el mlo merek. Ngike el kuk kmal mellomes a rengul ngii el di meau, e ngike el ta er a buik el uasei kau ko kora di meau. Ng kede ousbech er a tirke el mekekerei el ngalek me a lechub e te chad er a beluu el me kuk mo tutkii a chad el uasei a di kakelem di meau. You know, ng diak el dula se ng mekngit, innocently. E ke mo metik er ngii el uasei ng ngar er ngii a telemellel a ureor. E aika diak el fix, etched in stone. Me ng diak dula se, kid a di chad, ngar er ngii a chelitechetud me a bo domesibas er ngii me a rokui, ng di kede a rullii a chad el mo ileakl er a charm me a rokui, because you can improve yourself, you learn from those mistakes, e kudmeklii a beluu. Sobechekl a next generation me a beluu me ng mo sobechakl a beluu. Sei kid a dolekoi er ngii me ng. Kede kuk olengit er a understanding er a rechad er a beluu el uasei, we raise the issue, and either you take it or you don't, el ua ika el bebil er a tekoi. Aika uldasu me kede melekoi me a observation. Kede kora mermang er a ulebongel. Yes, sir. E Senator, me ng chelechang kid el sel lolekoi er ngii a uasei, kid el nguu a Vice President el mei me ke mo dmak e a. Uaisei. E sei kid a kumdasu e le sei kid a. Sei a klou a ultutelel. Oi, a klou a ultutelel el chelecha sel rechad el ngar er a deruchall. Le ng diak el bo lak a klekakerous a uldasu, diak el bo lak a mondai. Ng di rechad el ngar er a deruchall a kirir el kasoes e a dedu. Ng di mla mo bleketakl el uasei a ta er a sel rolel e ng sebechel mekedmokl er aikang er a tia el mimokl el kabelment er a chelsel a lebo er ngii a political parties. Yeah. A politics a di ua a ikelesia, di ua a siobai, ng kirel organize. Me ng di ta el rolel a, e tia el tekoi er a sengkio, a kabelment er a sengkio, a diak dulib er ngii, kede mesuub er ngii er a beluu er a English, a ulemuchel er tiang. E sei kid a ngar er a 500 el rak, me a derengel, el ngar er ngii a, sel domes a majority me a opposition, loyal opposition. Uaisei. Me a sei kid, el a sel de, o se tia kele bla bo el taem el bo de rellii tia, kumes e kemiu el team, e kele bai mo organize el mo teblo el group. Faction. O, me a House bo el uaisei. Ak dirk mla olengit er a Speaker, diak member el tia er a House. Udelei a Alex Tobal er tir a leng. Sel bo mo a ta er a kot el ungil gauge. Er tir a uasei ng uleba, ngobei a ulaol el ua ngerang, obo er a sengkio. Ng di eou er a issue. Ng diak el eou er a party. Ng eou er a issue se tiang mle, timam mle somam. Le ngar er ngii a kuk bebil ki bo mechuana er ngii, me ngar er ngii a ki bo mechetel er ngii. A ng di kele medengei el uasei a party a kot te address a issue er a delongelir. Ng di kirel ngar er ngii a kele. Me a kuk a bitang a address a, me sel bel, ng di kirel state a kirel rokui el principle me a value. Di sel bel a buai, e ng mla screen er tia el subject me aika, me ng sebechir el me, of course, a chelsel e ng dirrek ngar er ngii a difference er tir, sometimes ng mo oid a delongelel a ua a Democrat me a Republican. Di ng mo diak sel di melemolem er tia el kuk ta er a issue, domes e kemiu e kom kuk ngar er a bitang, kuk kisei kom mla mo a chelim e ka iklang e kuk meruul, a uchul a beluu a kmal mo. E kid a mla mes er ngii. Ngak a kilel a two party system. Ak mle a ta er a progressive me mo er a liberal. E ulemes er ngii el uasei ng stable political system. El a compare se me lak, me ng mo oid a delongelel tia el. Ng mla mo oid er a rechad a di lmuk. Oi. A rechad el medengei a di lmuk, me a mla di siuos. Se ul metemall, betok a metemall. Me a, o, uaisei. Otutelel a, mo lak. Kede mechar a ulebongel, e a kumes er a kuk beches el program e te mo soiseb. Me ng mei e de beskau a techall me ka kuk, kede mla smaod a betok. E tiang a ikal tekoi el dosaod a meringel el tekoi, e ika kemiu a mesaod a bek el sils el eua el rak. E expose er kid er a public me sebechel el call e. Me ng ka bo mdu tia el cheldecheduch a dolemolem er ngii er a ta er a taem. Yes, sir. O, a sengkio kora mera el mo kmeed, me ko mo ngar er a skuul el uasei, kede mekerang er chelechang er a ikal tekoi el kora di rechad kung e. Ka bo kam, bo kora osmerii a cheldecheduch me da. Oi, dak, to, mesulang er a techall e, Mister Ngirmang, a di olengit er a rechad er a beluu el uasei. Tia el kede karuruul e kasebechakl e, le kede di chad er a ta el beluu e soad el omes er a beluad el mo ungil. Ng di olengit el uasei, me kede karuruul e kasebechakl el osiik er a ungil me a mo klungiolel a rebek el chad. Ombues a mekngit me a ngerang e mo meklatk, kede kauklatk, ko sal tia el lsel kmal mla mo turkork. You know, le ng diak kede dmu el uasei kede omtok, who cares a mo kerang. Soam el mo er a bkul a rael e mo ngibechib e kuk sel soam. Ng kuk tilak el bo er sei e mo ngad a dingal a chad el lechub e mo murder er a ta el chad el kuk ungil. Sei kid a kulekoi er ngii. Bo de, tia beluad, be free. E bo mededaes a uldesuem e. Le ng diak, ka diak mo mera el mo tobedii a uldesuem. Bo mimokl, e ng di se bo respect er a other people's rights. Ng diak mousbech er a olkeiung el buai, me a lechub e mousbech a derullem er a buai, murder er a ta er a chad, me a lechub e mengebuul er a ta er a chad el kora meringel, a lechub e moruul a ungil er kau. Sei kid a kulekoi er ngii. Ng tabesul e equitable application of law, me a techall el operate el mo er a rebek el chad. Sei kid a kuk ongtik e position er ngak er a beluu er a Belau. A uchul me ng diak dulu el uasei ak mo er techa me a techang. Kede di osiik er sel mo ungil a rechad er a Belau, me ke ngar er a beluam, e ngera uchetemel a llach el selbechakl e ngar er a budech. Ng diak sebechem el lorroter er tirka el okiu a llach, me a lechub e ng ngii di el deruchall el kora backanister er tia el beluu. Tia beluam, ng kirem el me free me dedaes. Sulang e Mister Ngirmang. Okay. Ng diak medal uaisei kede mo mengesimer me di bo dobeketakl a ikel kora meklou el tekoi el dilubech er a beluad er sel ngka el ta er kemiu er a speaker er a Anastasia Ngchesar, el mla er ngii sel ultutakl el mlo er ngii sel er a Friday, me sel smecheklii ngii me ngike el special prosecutor. Oi. E mla mo, e mera a temel me di sel mecheklii sel mondai, e merael el mo er a belual. After 5 years. Me ng locha kemiu a locha mo chelebangel er a beches el special prosecutor bo le appoint er ngii a president. Hopefully ng di merek. O, ng di olengeseu a uasei ng kora locha, ngar er ngii a bebil er kemiu el omtok er ngii. E rem sel, me dum sel. E merekong e a klou a ultutelel, ta klou a ultutelel el tekoi a, sel tekoi er a medengei sel ikera a case er a Ngeaur. Oi. A governor er a Ngeaur a mla ultuteklii a government er a Belau me a EQPB me a government er a Merikel, me a ikel kombalii el meruul er a sel ureor er a Ngeaur. El uasei ng dirkak loter, dimlak lotireklii a bades er a compact, require a ngii di el chad el mo meruul a ureor er a Belau el tekoi er a soldau a kirel olterekokl er a llechul Belau er a environment me a llechul a Merikel er a rule of law. Uaisei. Chelebangel er ngii, di kemiu a Olbiil er a Kelulau, e kemiu el omes er ngii le kemiu a kilengei er a compact, e merekong, e kemiu a kilengei er tia el beches el contract. Ua ia, beluu er a Ngeaur el kekerei el beluu, e uaisei kid a. Ng kiriu el omes er ngii el uasei. Uaisei. Sobechekl. Mekera a Stephen Salim me a kekerei el chad e bo lomekemad er tirka el, omtok er tirka el metekokl el government er a Belau, government er a Merikel, ng meringel el tekoi. Ng di a llemeltel a tekoi a klou a ultutelel. We have to, ng kired el keep a llemelted a kirel omsisiich. Kirel protect er ngii. Ng diak el sebechir a rechad el metemall el uaisei kid, el medechel tia el tekoi mo. Ak di olengit el uasei kom omes aika kid e diak mluk el kirel, kom omes er kemiu, kom kora omart er kemiu, kom mekerang. Uaisei, ko kora sel. Tia kid, ng kora mo country, kede omtok, kede di lmuk. Uaisei. E merekong. Di mo er a tekoi, kede omtok, me a lechub e kede mo lmuk. Okay. E merekong a kumes a chad er a business, me ng kirem el mo omes, kid kede mekerang er tia el cheral a cheluch el di merael el mo er a. Elang 690 er a retail. Elang me ng, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a kuk family er kemiu el oungerachel er a sel ikal gas station er kemiu, kom dirrek el omes el uasei. Tia kede mekerang er I see. Kemiu a kiriu el ngar sel osiik a, omes a techall el uasei kede mekerang el sobel er a rechad er a Belau er a klalo me a tax, me aika kid el betok el tekoi el mla dmu. I see. Kede nguu el mesa e merekong e, ka mla mesaul, e tiang a ultuil el bo dolemolem er ngii. I see. Sulang, thank you. Ng di ak kmal ungil a renguk el ngar tia omes er a tirka el beches el okiak el me soiseb, el omes er ngka el beches el merreder er a chairman er a Red Cross, e kmal dmeu a renguk el nguu el okedii er ngak. Oi, sei. Ngak a Melekeok e rubak er a, rubak er a sel, a Rubesang. Me ng di bo lengii el siokai er ngii, oi, sei, tirka el kmal, tirka el officers el beches el mengilt. E a kumes tir kuk di beches el mad. Oi, sei. A kumes er a omerreder er a Belau a change me a new generation. Oi. Sei kid. So keep up the good fight, eh. Oh. Ng di sei kid, e kom kmal mesaul kuk di lak el mei er chelecha el taem, e kuk bo lmuut tia el bebil er a okiak er chelechang. Kmal mesaul, e. Sulang. Isei a uchul ak mo kmo ko.